Buen día, buen día, buen día, buen día. Maiteípa, maiteípa ryke'y, mba'éichapa hína, mba'éichapa ñane ko'ẽ joaite péina pene momaitei jeýma pene angirũ Roy Emilio Vázquez péa ha'e ñane programa ára ha aragua. Ah, ka'ay ha tora! Péina poromoirũ jeýma hína ko este día ára ñane rembiapo tujaitemímeva. Edición número 32 oñejapóta este día. Mba'éicha ryke'ykuéra, mba'éiko jaha'ese hína, jaguekéta pende rovasa joaitemi enterovetéape. Ha maimína hína jaikéma edición número número 32 pe aja, número 32 katu, ha'etéma. Parte 2 pe jaikéta introducción a carta a los Gálatas. Jekuaapyrã ñepyrũmby kuatia jehai Galaciaguápe, parte uno, peteĩha. Hosã'i ñandéve hína pero ñañembyateaku jaha ko ka'aýpe. Mba'épa ryke'ykuéra, mba'éichapa jaha hese hína. Itakuruvi del Rosario-pe ñag̃uahẽ hína. Arekóma informe. Itakuruvi del Rosario-pe ñag̃uahẽrõ mitã. Ha aikuaasékuri pyche ag̃uahẽmapa, ñag̃uahẽmapa péva ko tembiapo ñane ñe'ẽ guaranípe ka'ay ha tora. Og̃uahẽmapa Chákope, upépe la aikuaase aína. Frontera amoite último. Ha upéva jahupyty ha hora jambovíva Ñandejára jagueréra. Ha por otro lado jahupytýma Encarnación, Argentina, Posada, Ciudad del Este-pe ñaiméma. Paraguaýpe ñaĩma ñag̃uahẽva Clorinda gotyo. Clorinda gotyo, ág̃a oĩrõ alguno Clorinda-pe ñanerendúva ág̃a ñanemomaiteĩva. Ha mba'e tio ha amoite Cháko. Jaikuaa de punta a punta og̃uahẽva péva ko tembiapo. Ha la je'ora ha oñeajuna hína ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ pe ã mba'e lo mitã apysápe ha ojetyvyro ha oikuaa pe añetetegua. Ikatu hag̃uáicha isãso porã hikuái la Ñandejára Yahweh jeguatápe. Yahshua réraiteve. Ah, ipupáve che komída ha'etéicha. Mba'etekóiko la de peave ka'a porãmi mba'e rire oheja. Péa péichante hína lo mitãva ko ka'a'i. Péa ñande ayvi jaipurúvante oĩ. Ka'ay ha tora Radio Guasa rupive. Ñande angirũ Roe Sergio-pe g̃uarã aguyje ahí ha'e ojapo ñande edición ombohasa computadora ipi ikatu hag̃uáicha osẽ video Facebook-pe ha YouTube-pe avei. Mate'i Tora YouTube-pe. Ha'etéva. Che rapyrapy ka'ay hína. Ha'etéma roike'ykuéra jaikuaáma upéicha hína mba'etekóva jaha hese. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua ryke'ýpe ñemoĩ hag̃ua ñe'ẽve chendie. Pembo'u la pende audio, reko mba'e jeruremi, rembikotevẽ, pepota oñeñembo'emi pende pende resãi hag̃ua, oimérõ pende rasykatumi, oimérõ pereko un traba dificultades hína, umíva pejeroviáma guive la Yahweh ha pejeroviáma guive la ita'ýra Yahshua HaMashiach, Upéva ñañepyrũ porãma oĩ. Ha upépe ja pehendu la programa peikuaavéta heta mba'e jaora, si, ajapo umi aĩ. Oĩetéma hína ryke'y. Eh, ha'e haguéicha eh, más 595 985 162 975. Péango ndaha'éi che saráingo, péa ndaavisái lo mitã ryke'ýicha. Péango línea personal ko che teléfono. Héẽ, línea personal oñeporandu osẽ kurígui. Héẽ, pe aigo la ne línea tigo tío personal. Amo propaganda na personal va'e, personal pues. La inúmero de tigo allá, pero arovaka akue personal pe guape mombyryve ñane señal kuri upe tiempo. Ndaikuaái ko'ág̃a mba'etekóva hína. Ndaikuaaimíko che ma'erãpa la oñeporandu kuri allá. Este, bueno, oĩ oporandúva. Pe, oĩta algo por lo menos hína. Uy, ika, eh, saldo ko ojapo ág̃a lo mitã. Eh, o si no, ñande ja'o porãve hag̃ua, ikatu upéva ahí. Ay, ay, ay. Parte 2, bueno, ya, ya, ya continúa la ñane rembiapo mba'e, ideprovechovéta upéva. Eh, entonces ñande ya Ja'ékuri pe parte uno introducción-pe apóstol Pablo ojapo hague péva ko kuatia ñe'ẽ jehai umi comunidad-kuéra oĩva hína Galacia-pe. Ha upépe oho umi hermano-kuéra ogueroviáma hína la Masías Yahoshúape g̃uarã. Ha este oikóva umi judiokuéra apytépe avei. Ha oho umi judiokuérape avei, umi judiokuéra oñekonverti avei, umi oĩ la judiokuéra ha'e oñekonvertíva oheja la upe ha'ekuéra ndoroviái kuri la Yahshua diligencia aja, ndoroviái mba'evete la iprofesía, ndoroviái mba'evete la oñekumplimaha, ha'ekuéra ndoikuaái umíva kuri aja. La isacrificio, la omanóma hague, orresucita, orúma hague la buena noticia, oĩmaha la esperanza, oúma hague oheka la oveja perdida de la casa de Israel, ha cuánto oikuaái oĩmia. Ndoroviái oĩ kuri. Ha apóstol Pablo oho umía pe, pe primer viaje umíape, ha'e oho ohechaka umía por la escritura. Pe Ñandejára kuatiañe'ẽ rupiete oipuru la léi, la Torá púra ha oitypaite chuguikuéra yvýre la i léi, obra de la léi. Sí, odebati ha oĩ hetaiterei la judío orovia he'i la escritura. Ha umía opyta kuri py'a cada uno opyta orekóti comunidad he'ivéi peteĩ oñekongregaha oestudia jey la Torá hikuái, orovia la Masíape, ha umíape ha'e orahaka la kárta. Ha'etéma. Ha umi judío oñekonvertía rapykuéri oñekonvertí avei a la fe del Masías Yahoshua, umi gentilekuéra oiko va'ekue umi judiokuéra rapykuéri. Ha umi rapykuéri jey oĩ la umía la nontendeiete oĩ kuri mba'evete, ndoikuaaiete oĩ mba'evete kuri ha umíape ohupyty avei la buena nueva. Umía la gentiles de las naciones hína ndaha'éi va'ekue temeroso, ohupyty avei chupekuéra. Ha entonces ha'ekuéra oñembyaty ha ojapo la reunion'imimi ha cada uno oreko la icongregación, ko'ág̃a ñande jarekoháicha. Ñañerreuni peteĩ ógape, térã jarekóti saloncitomi ha upépe jajotopa cada ñamoĩ la día de reuniones ha upépe jajotopa jaestudia la Torá. Jaestudia mba'épa he'i Yahweh, mba'épa he'i la iléi, mba'épa mba'épa ojapo va'ekue Abraham, mba'épa ojapo va'ekue Isaac, Jacob umía, mba'épa ombo'e va'ekue Moisés-pe, Moisés-pe, mba'épa he'i ñande upéva rupi, mba'épa he'ise umi umi versículo, mba'e mensáhepa oru ñande ko'ã ko'ã árape ñande g̃uarã. Ha upéicha jaestudia ha jambojoja jahávo la he'i va'ekue Yahshua. Ha jaheka ahí umi profeta-kuéra mba'épa he'i ahí ra'e, ha umícha jaestudia los discípulos de Yahshua, Yahshua remimbo'ekuéra mba'épa he'i, Pablo mba'épa he'i, upéicha ñande ñaĩ hína. Ha ha'ekuéra upéicha ojapóma akuépy he'i. Ko ha'ekuéra ndorekopáinte la ko'ág̃aicha ñande jarekopáicha hína una vetépe oĩ. Mboy mésepe piko og̃uahẽ chupekuéra peteĩ kárta hína. Jeko ko'ág̃a escribíta la peteĩ carta, peteĩ información ha eipuru nde celular ha más que hesajopyjopy tin ton toin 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 oho og̃uahẽ jeýma la otro al toque po ha'ekuéra oscribí arã oscribí arã papiro sino mymba pirekuére. Ndaha'éi kuake mymba nde hína oscribí animal ojehague ojekurtipa ha kavara pire eréma ha umiakuéra aja ha umía orekói tiempo ha péi la oraha la carta oviaha jeýva ndaha'éi ko'ág̃a ojupíta hína peteĩ colectivo peteĩ auto-pe ha oho hína. Na ni bicicleta ndaipóri amigo. Oho ikatuhápe yvýgui camello ári. Ha térã katu barco, héẽ. Sí, mba'yru ysyry pegua ári. Oho upévape. Hasýpe og̃uahẽ la carta. Mba'eichaite okuida hikuái, mba'eichaite oje oñatende hikuái pe kártare ha ja la ohokuévo pórke ani hykue, ani oñehundi, héẽ. Péango ndeváo tesarã'ỹicha umi kartéro oraha hína. Héẽ, ha pórke opa og̃uahẽ va'erã peteĩ komunidápe ha upéi upéva olee olee va'erã ha upéi oleepa ha orahaka pe ótro ótro lugárpema ja. Ndaha'éina la ko oleepa ha ohejántema upépe. Mba'e ndaikatu mo'ãingo káda únope g̃uarã mba'e okopia ojapóvo la kárta hína la apóstol Pablo. Héẽ, ke oleepa peteĩ ha bueno, upéva ñande jaaprendéma. Héẽ, oiméta ojekopiáta ojekopiá, si no ñaaprende oñeaprende ha péva jarahakátama ko'ág̃a amo ótro ñane hermanokuéra oĩva tal távape, héẽ, dentro de la región de Galacia. Ha upéicha. Eh, oexplikapaite upépe ha'e. Upéma ojeikuaa upéicha upéva ko kuatiañe'ẽ ohai va'ekue apóstol Pablo oho hague umíva umi kongregasión oĩva Galáciape. Ha upéva pe kongregasiónpe ko oĩ mála oĩva upépe, peteĩ táva ndiko oĩ, peteĩ grúpo ndiko oĩ, ha nahániri ryke'y. Upéva oĩ hína upépe umi judiokuéra ha oĩ hendiekuéra umi mba'éicha tiko temerosokuéra avei jatopáma dos grúpo, jatopa dos grúpo oĩ, judío ha temeroso. Ndaha'éi judío, ndaha'éi ndaha'éi onase va'ekue judío, ndaha'éi onase va'ekue la Judéape, Israélpe, péro ha'ekuéra oikese avei la promésape. Outa chupekuéra oguerovia la Yahweh-pe avei ha opraktika la mandamiénto hikuái. Ha upéva umívape g̃uarã la kárta oho la oroviáma va'ekue ha oñerreuníma hína, oĩma la jerovia en Yahoshúape. Entonces, estaban compuestos por temerosos de Yahweh y judíos, ¿verdad? De las naciones. Umi judío dispersado kuéra ha oguerovia hína. Ha umi hapykuéri umi ndoroviaiete va'ekue mba'eve ha umíva rupi ohendu ha oñemboja va'ekue hikuái, upéva la paganoite hína la mba'evete ndoikuaáikuri hikuái. Ha umi gentile pagano ndoikuaáikuri mba'evete. Ñande deporte ha'etéma hína ñande. Mba'evete ndajaikuaái va'ekue og̃uahẽ ou ñande la noticia. Ñañembokatupyry, jaha ñaaprendeve, jaha og̃uahẽ ou la. Ko'ág̃a katu ñañembojaitéma jaguépe ha ñaiméma dentro de la ciudadanía de Israel. Táva Israel Táva israelita apytépema ñane ñaime aĩ jeroviapy Yahushua HaMashiach rehe, ha pe ha'e ojapo va'ekue pe iñemano rehe, ha pe huguy ñeñuhẽ rehe, por el sacrificio. Entramos en el pacto y somos ciudadanos israelitas. Ningo apóstol Pablo voi, upéva ko'ág̃a jaestudiáta hína Efesios. Upéva jaestudiáta Efesios, oĩmbaite hína. Amo capítulo 2, versículo 11 gui ha'e he'íva, oĩetéma. Ha upéicha ojeikuaa hína mba'e jajapo pe introducción lo mitã, hatĩ rastreada disqueada'i hína jajapo hína ikatu hag̃uáicha jaike la estudio versículo por versículo de Gálatas jehaípe. Capítulo 1, versículo 1 jaháta hese, mba'épa he'ise péa, mba'érepa el apóstol Pablo he'i péicha, la ñande jaikuaase. Oĩetéma. Sí, sí, ojehai va'ekue umíape g̃uarã, ndaha'éi la ndoikuaaietévape g̃uarã mba'e no. Esta carta, ojo, péa ko carta mba'éichata che pensántena reke'y, mba'éichata che ajarráta ti arahaka ndéve peteĩ carta Biblia rehegua nde ndeikuaái mba'evete la Biblia. Héẽ, aporuka nde Pastor Emilio oho ore peteĩ, nunca ndoleía la Biblia ni nohendúi ni ndoikuaaséi mba'eve. Mba'éiko ontendéta? Mba'éiko he'ise che péa mba'e nontendemo'ãi mba'eve aja. Entonces péa pe carta ojerahaka va'ekue umi oñekonvertíma va'ekue voípe, umi umi oĩma va'ekue voi en la fe, ojejeroviapy Yahweh ha omyangekóima va'ekue ha ojapóva la ley ha okumplíva ha ojerovia Yahshua, umíape oho hína, umía oñerreuni en comunidades, en grupo. Umíape g̃uarã og̃uahẽ. Ha'etéma ryke'y. Ha ja iporã jaikuaa jahávo hína. Umía ha'e hína la este temerosos, piadoso, prosélito allá. Y aparte a los judíos que judío judioitea orovia hikuái ha oheja la ilája la ndaha'éiva conforme a la Torá aja ha ojapo pe Torá he'ihaichaite porque apóstol Pablo ombo'e jey chupekuéra. Dejaron la obra de la ley, no la ley. Oĩetéma. Hechos capítulo 13, versículo 43-pe jatopa oĩ ko'ã la introducción ojejapótava aja umi umi grupo. Así mismo es. Ha upépe ñande jatopa hína la mba'eichagua chaguápa la oĩva. Hecho ñamañamína gua ya noĩkuri previsto la che introducción-pe aleérõ la Biblia pero ajapóta péva ni Ikatu hag̃uáicha oñehesakãvemie. Hecho 13:43-pe amoĩ ra'e. Mba'éiko he'i upépe? Y despedida la congregación, muchos de los judíos y de los prosélitos piadosos siguieron a Pablo y a Bernabé, quienes hablándole les persuadía a que perseverasen en la gracia de Elohim Yahweh. Ahí está. Vemos entonces que habían oĩ va'ekue judío Oñekonvertía ha oĩ va'ekue la prosélito, osea la gentilekuéra osegíma va'ekue voi la léi. ha ojeroviáma ko ijaguére, péro ndokonoséiviti hikuái la Yahshua. Ha Pablo umívape oho opredika ha oñekonverti hikuái ha upéi ha'e orahaka umívape jey la kárta ojekorrehi hag̃ua oho. Upéicha he'i ñandéve hína. Este, o, ohokuetévoma ha'e, he'i umi umi congregación-gua, ha'éva judiokuéra ha umi proselitokuéra ojerovia Yahweh rehe, piadoso, he'i, osegi apóstol Pablo ha Bernabépe, upe iviáhepe ohokuetévope, mamíne. Ha famoso la oĩta ou alguno ñande visita ojedespedi jaha ndie, jaha nendie tal parte pe ja'e chupe. Jaha jahupytýma, ha jahave'imi jey ndajaipotaietei oho ndajajopoiseietei. Ha upéicha ha'e ko ko'ã ha'e. Judíos, temeroso, piadoso, hecháva hína, umívape oho hague la carta. Ha'etéma. Este, ha ja'éta jaha otra cosa. No ko'ã oestudia ko'ã piadoso-kuéra, ángo, ángo oestudia kuri umi judío-ndi la Torá aja. Palangete ha'ekuéra, ha'ekuéra oestudia kuaáma oĩ, solamente que ha'ekuéra ndaha'éi, ndaha'éi israelita puro aja. Ha oĩnte alguna cosa oñepermitía chupekuéra ojapo ha oĩ cosa no aja. Ha'ekuéra oformase parte de Israel ahí. Ko'ág̃a ja oformáma hikuái porque el apóstol Pablo oho omoexplica chupekuéra ja la ha'ekuéra israelitamaha, una vez que oguerovia Yahshua ha Masíape oĩmaha injertado en el olivo aja. Ombo'epaite ha'ekuéra chupekuéra, por fe ha'ekuéra oñeinjerta por la misericordia de Yahweh, ha'ekuéra ciudadano israelitamaha nde avei, orekoha el mismo pacto, el mismo derecho, la misma bendición. Sí, porque ya son ciudadanos y ya están en el mismo, están en el mismo pacto, tanto judíos como estos gentiles convertidos están en el pacto de la promesa, en el nuevo pacto. Ojapo va'ekue, opromete va'ekue Yahweh ha oñecumpli va'ekue he'i. Haré un pacto nuevo he'i. Pondré mi ley en sus corazones, y ellos serán mi pueblo y yo seré su Elohim, he'i. Pero con la ley en el corazón. Ha bueno, ha ko'ã joikepáma va'ekue la mía mi pacto, no, ko'ã ontendéma upéva. Así mismo, ellos ya eran, ya formaban parte de, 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 de la comunidad israelita, ya del pueblo escogido de Yahweh. Ya no eran gentiles comunes y corrientes, sino eran gentiles que ya se injertaron, ¿verdad? Por eso una parte, en, cuando Pablo habla también a los corintios, le dice, ustedes eran gentiles, ellos, ¿verdad? Ustedes eran gentiles. Son ahí Corintios 12, 1, 2, bien. Ella era, usted ahora, usted ya, ya, Primera de Corintios. Ya, ven, ya ndaha'evéima ko'ág̃a pagano. Ndaha'evéima mi gentil, mi otro esa ndogueroviái akue noĩri la pacto, la promesa peẽ, pe, ya ndaha'evéima peichagua. Entonces, upéva he'i, sí, Primera Corintios 12, 2 he'i oĩ upévagui. Entonces ahí sabemos que nosotros también hoy día ya no somos gentiles comunes y corrientes, sino somos injertados, somos ciudadanos celestial por el injerto a la ciudadanía de Israel. Upéva jaikuaa lo mitã hína. Con la ley en nuestro corazón, la ley no caducái hína. Ha pe jatopáta voi angaite ág̃a amotove jaikéta jaha ojapilláta hína. Sabéis que cuando erais gentiles se os extraviaba llevándoos como se los llevaba a los ídolos mudos. 12 vos oĩva, peikuaárõ peẽ yma ndapegueroviái porãi tiémpope, ndapeikuaái tiémpope Yahweh-pe. Ha ndapejapói guare pe imandamiénto. Ndapeikuaái guare Yahshua HaMashiach, esa es la gentiles. Cero ha'ekuéra, mba'ete hikuái. Mba'e oreko ha'ekuéra oadora otra cosa, oguerovia otra cosa. Oidolatra he'i. Mba'e he'ise upéva? Ombotuicha, omyataindy, ombofiesta, ta'anga he'ive. Ha ndaha'éi upéva Ñandejára rembipota. Ha'ekuéra upéicha oiko he'i. Ha umícha ojapóva, upéva gentil gueteri, umíva noñekonvertíri ha ndoikuaái la ley, la mandamiento ha ndoobedeséi. Upéva la he'i aĩna, peẽ upéicha akue he'i. Ha cualquiera rei penembota'ypa la doctrina-pe porque pendegueraha umi estatua-kuéra noñe'ẽi ojerahase, umívango oimehápe rei ojeraha chupekuéra noñe'ẽi. Ápe jaraháta ave, ápe ohóta ave estatua-kuéra, ápe ñamyataindýta, ápe ñambyaretéta chupe, ápe jajapóta. Héẽ, popá ni noñe'ẽi he'i. Ha upéicha va'ekue ahí peẽ he'i, pero ko'ág̃a ja nahanivéima. Eran gentiles. Entonces, upévaregui ja'e hína que jareko la prueba bíblica de que kóa ko kuatia jehai ojapo va'ekue apóstol Pablo ko carta a los Gálatas ndaha'éi va'ekue umi ndoikuaaietévape mba'eve, paganoitépe g̃uarã. No, no, no. A los que ya eran de la fe, a los que ya estaban entrando en la fe, en la fe pura, en la fe original, en la fe de las sendas antiguas, en la fe de Yahoshua HaMashiach y de sus apóstoles. Claro, es obvio. Upépe, apóstol Pablo noĩri va'ekue péva avei. Ha'e, ha'e mba'e va'ekue la ife. Ha'e obra de la ley. Orovia la jaguépe, pero ha'e por obra de la ley. Ha'e okumplisepaite umi rabino-kuéra ombo'e va'ekue umi ley oĩ va'ekue pe Torándi. Ha'e umi entero ha'e iceloso he'i. Pero upéi ha'e he'i umi filipense, no, che umíva pe obra de la ley ko'ág̃a che basura po. Che umíva ajapipaite ndovaléi che he'i. No, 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 che ko'ág̃a Yahshua pe ha'e ombo'e akue. Pe ha'e ombo'e upe hakue ha'e omoinge ñane korasõ upéva chéve g̃uarã ko'ág̃a la umi ótro che umíva chéve g̃uarã ja umíva nde ja he'íva ku ytýma. Pero no estaba hablando de la Torá, amigo. Estaba hablando de las obras de las leyes que él practicaba y enseñaba. Ha mbaretépe ojapoka. Pero noĩri la Torápe, sino que eran mandamientos de hombres de aquellos rabinos de aquel entonces. Que hasta hoy, dicho sea de paso, koste día peve umi judío-kuéra ortodoxo opractica upéva. Umi ndoroviái Yahshua. Ko la italmud. Ha upéva la pejapírõ peteĩ vista al Talmud ha peleérõ hetaiterei mba'éngo petopáta penemondýita. Ha'ekuéra ojapo hína. Ani peimo'ãti la upéva peteĩ super libro ha upéva penemoarandueteíta. No, upéva pende katu pende desviaite katu la Torágui. Porque ha'ekuéra he'i upéva ahí revelación ha upéva ouha jaguégui ahí nahániri. Ha la que umi rabino he'i va'ekue ha ojapo va'ekue upéva pe Talmúdpe oscribi va'ekue orekoha el mismo, el mismo ahí la ha'ekuéra la iñarandu. La misma cosa pe oĩva pe Torápe upéichante ahí ovale he'i pe ley de Moisés peguáichante ahí. No, ndaha'éi upéicha hetaiterei mba'éngo osẽ chugui. Aníke ryke'y. Oĩ causa que oleetei pe Talmud orovia ha ko'ág̃a al final oĩ onega jey hína la Masíape. Oĩ upéva he'i, aníkena, animo'ãkena ojehu, ojehupa jey ñande, o que ko hasýpe ja, jaikuaa ko'ã mba'e hasýpe og̃uahẽ ñande ko'ã añetegua hína ha ñamakane'a hína ja, ñanega jey mba'e oikóta ñandehegui, hendýma upéicha hague. Ha'etéma. Este, péva la ñane introducción hína, péva la ñemongeta jahávo hína. Eh, sí. Ha'ete veráma. Upéva sí. Hechos eh, 14, 1 ahí oĩ, referencia. Umi judiokuéra, eh, claro. Hechos 14, 1 ahí jarekove más referencia. Hague. Mávapepa la carta oho hína jareko hag̃ua peteĩ idea hína pe Aconteció en Iconio que entraron junto en la sinagoga de los judíos y hablaron de tal manera que creyó una gran multitud de judíos y asimismo de griegos. ¿Ves? Ese cuando él, en el viaje que él hizo. Ha'e sinagoga ha upéva la je'i ja'e va'ekue ha'éngo ndohói oraha peteĩ mensaje mavete oĩ ndoikuaáiva mba'evépe, no, ha'e primero oho oñecentra umi judíos-kuéra, oike la isinagogape-kuéra, porque upépe oĩ umi temeroso, umi gentiles orovia'íma oĩ oho oĩna allá, orekóma oĩ base de la Torá hína, entre ohendumimíma va'ekue oĩ la prédica, og̃uahẽmimíma oĩ chupekuéra la buena noticia de Yahshua. Taha'e ótro rupi térã oho guare Jerusalénpe umi káda festividades umi judiokuérandi, la imaestrokuérandi oho. Guakuã ndikatúinte opartisipapaite, pe ohóvy. Péro upéipi oikokuévo, famoso que nde eho peteĩ lugárpe ha ehendu la noticia upéipi aja. Ha og̃uahẽ chupekuéra. Ha oiméne entre oñemongetamimi algunos discípulos de aquel tiempo de Yahoshuandi, Osegía Yahoshuape ra'e, ha'ekuéra oguerúma upéva pe idea aja. Péro upépe he'i ñande, ápe ohechaka ñande, kóa ko Bíbliape, Hechos 14, 1-pe, que hetaiterei judío ra'e oguerovia ahí guare. Cha, upéva la je'i ha'e va'ekue ha upéva algunos ndoroviái. No, Pablo oho ndaha'éi oho va'ekue umi judíope. Pablo oho solamente umi ndoroviái mba'evete. No! No! Upéicha pio, ndaha'éi ñantende vaívo ñande, upearã ko ko'ág̃a jastudia hína aja. Ha la Biblia jey voínteko ñanembo'e. Upearãngo ko'ág̃a ñasẽta hína upévagui. Ani ñaimo'ãti la Pablo oho va'ekue opredika no ha omboykepaite la judiokuérape ha okondenapaite chupekuéra ha umi ndoroviáiva mba'evetépente opredika. Nahániri. Primero oho oike umi sinagogaha. Judío raẽ oñekonverti ha hapykuéri umi gentile orovia va'ekue hína. Ha umi arapykuéri si ja oñekonvertíma pórke umíva ja opredikáma umi paganoitévape. Umi la gentiletéva umi ndoikuaaiete mba'eve, aje'i jalee haguéicha hína, ustedes eran gentiles he'i. Umívapema og̃uahẽ pe rire la mensaje. Así estaba trabajando el apóstol Pablo. Así es. No ha oĩnte ko mala interpretación o tal vez algunos textos mal ubicados en la, eh, en la, en la escritura que parece que hace entender que el apóstol Pablo solamente se fue a predicarle a los que no creían, ¿verdad? Pero avei jatopa que ndaha'éi upéicha aja. Mba'éicha oñecontradecía aja la escritura ta. Ndaikatúi. Ndaikatúi una parte he'ínte no Pablo oho la Biblia he'ínte, nde lee Hechos he'ínte eh, no Pablo oho opredicámi mba'evete ndoroviái. Ha pe otro lado Hechos pe jey lee, no Pablo se fue y predicó y los judíos muchos se convirtieron he'i jey. Ea, al final. Mba'éiko lo oiko haguéicha. No, jaroviáramo pe lealmente. ¿Y quiénes, quiénes corroboran esto? La historia misma también. Eh, ya estudian ko ijyképe la, eh, la historia de los, eh, los primeros nazarenos escritos, eh, que no está en la Biblia, ha ya estudiaran avei la eh, historia romana, upépe hetaitei mba'e jatopa ahí la eh, japilláta hína mba'épa la oiko ave. Sí, ijapopaite arã umía, ha umía ko oexplicapaite voi ñande hína ha oho la Bíbliare en parte, sí, porque pe Bíbliape he'i, a veces ñande ndaikuaái mba'érepa la he'i upéva hína, pero pe historiape he'i tal parte, tal tiempo, nde ome'ẽ téra ahí, fulano de tal he'i. Ha upéva ko Bíbliape ja'e nimbo ha upéva jalea jatopa, upévambo la oikóva ra'e. Oĩetévo upéva japilláma allá. Que oĩ va'ekue judío Oñekonverti va'ekue judioitéva, oĩ va'ekue umi judío oĩ va'ekue ótro tetãre, umi avei oñekonverti, umi umi judío oĩ va'ekue ótro tetãre noĩri va'ekue Jerusalénpe, péro itúa ijavuélo umía ra'yre onase va'ekue Jerusalénpe, Israélpe, Judéape, umípe onase va'ekue ra'yre, omaneha mimi voi la Torá onahesakãmbái, umía avei, umía umi judío helenista hína, umía oñe'ẽ griégope. Ojadapta la cultura griega, grecorromana. Eh, ha eh, uno más ijapytepekuéra ha Umíape g̃uarã avei, exactamente, umía og̃uahẽ, umía oho pe ohopyty ai. Sí, ha'ekuéra judío, pero eh, ijabuelokuéra eh, o itatarabuelo oñemosẽ va'ekue ra'e la Israélgui ha oho oiko pe tetã mboypýry ha upépe ha'ekuéra okakuaa ha ohendu ohecha heta mba'e ha okopiapántema ai, pero eran descendientes judíos, pero este que conocían también la Torá, pero ndaha'éi la openaitei hikuái porque más ha'ekuéra oĩ ya ja'eporãse g̃uarã ya helenizado, o sea, orekove icultura no de los judíos sino de los romanos, de los griegos, umíape oĩve hikuái kuri aja. Entonces umía avei ohendu kóa ko mba'e, ko noticia apóstol Pablo ojapo va'ekue, oho va'ekue ojapo, omombe'u ha oñekonverti hikuái. Entonces jaikuaáma hína ko'ãve oho va'ekue la carta. Sí, ko'ãve. Ha oguerovia va'ekue avei ha este umía, umíape oñe, oñeme'ẽ la carta, umíape ojeraha la carta. Ko oleepa peteĩ lugárpe ha ontrega jeýma va'erã ótro lugárpe, pe ivesinokuérape. Moĩ chupe nde reime peteĩ departaméntope, peteĩ región, Galacia. Ya, chéve la ñantendéta upéva. Ha bueno, ha ndete pe departamento oĩ la barrio, peteĩ barrio oĩ congregación. Oleepa upéva upe carta, oleepa hikuái orahakáma pe otro, otro táva peguápe. Pero dentro de la región, dentro de Itapúa, o dentro de Central, o dentro de Amambay, no sé dónde está, ¿verdad? Che Itapúa porque che avolava ahí. Entonces ya entendés hag̃ua hína péva. Ha péva ha'e hína la ñane introducción sencillomi jajapo ryke'y ikatu hag̃uáicha ja péva parte dóma. Ha upéi ko'águi rire katu ñañepyrũta jaike hína este kuatia jehai ñepyrũmby apóstol Pablo orahaka, ohai ha orahaka ko umi Galaciaguápe. Vamos a entrar entonces después ya en la carta a los Gálatas capítulo 1 verso por verso. Así que jajeprepara lo mitã, pesegi peanota ñande pumbyry 09 más 595 985 162 975 ryke'y peñemoĩ hag̃ua en contacto ha ikatu hag̃uáicha oime amo pe reko pende necesidad-mi pe mba'e ñeporandu o si no algún aportemi he'íva ku jarrecibipaitete avei. Ha jaikéta hína upéicharamo ág̃a upéva upéva Ko primer estudio versículo por versículo en guaraní, según la exégesis hebrea-ta hína péva. Nde topamo'ãiti hína ko'ag̃aite ndaipóri hína. Ndaikuaái lo mitã ndograva jepéi chehegui che anáta. Oĩetéma ryke'y jajotopáta vokoieténte maymáva pene myangekói ha ojedespedía pendehegui. Roe Emilio Vázquez ha'éva hína péva ko pene programa Ka'ay ha Torá. Jajotopáta vokoieténte Shalom Shalom Jahue ta pende rovasa.